good morning, Idol Joanne Kalikagom. ITB, Konseho ti Lawaga City nga maornos, dagiti beneg ti trapiko. Pakaramanan iti bilang, dagiti tricycle. No, sa dinoket adupay, dagiti ag-request iti nayon, nga bilang digitoy. Ngaminta dati pa naglukaton into no Mayo 16, May 16, 2025. Dati may isang mall, kadakila nga mall, iti Lawag City, TSM. Ket kalikagom da nga maadaan pa, itinayon pa nga bilang dagiti tricycle. Ngayon pa kasta, iti komitiba ti transportasyon ket masapol nga maadal digito nga naimbag tapno saan nga aga sursurok ken kasta pay maibunungan na amin ti transportasyon dagiti kakailyan at adumet iti dagiti nga tricycle ket no basitmat iti pasaheros daan ket syempre ngumina iti pagplete dagiti kakailyan babaen pa lang iti panagada iti ekonomiya ti law of supply and demand. Sigon kini committee chairperson ti Sangguniang Panlungsod James Brian Aristo Alcid nga detiket dakel nga adalen da nga naimbag kadagiti nga gundaway gaputa saan nga basta-basta iti agnayon bay ti tricycle ken kasapay digiti dumapay nga integ nga maipakat maipanggap ti syudad ti Lawag. Tingkat man ti pasat ti panagsarita na. So that's one. Number two namin ako, review PJ transportation ordinance kasi nga ron adama di series of 1994 or 2006 na supposedly at the 40 franchises per barangay madalidirangan na kausar. Given iti nag-involvement iti south of the river like iti nangalisan A, nangalisan B, raraburan darayday kiti botong ako kapot in lieu for SM sa opening kaya nag-request ang pumato ti tricycle yung madamag i-review apo kasi nga ron akas makita da rigat na namin no nayon tayo nga nayon let's say may sa barangay itala masapol da apo kasla kumbaga population to transportation ratio nga makuna saan nga mabaling nga nayon tayo nga nayon kasi nga ron habang umadaduda no kwan o mas basit iti pasaheros, ag-request lang tumanin nga umato iti plete. So nga maingat tayo apong i-review tayo din dyan. That's number two, nga kikitain i-review. Ken number three, apo get medyo ambitious nga resolution na no at the nga angay nga budget deliberation iti last year that in-request mo the urban and rural planning. Tapno Tilawag City, tapno digijingin funds let's say ada budget iti mesa nga barangay, ngay pandadjay, ket hang may mayat nga ada talaga planon nga 15 years, 10 to 15 years nga plano nga infrastructure nga ada pa panan di budget han nga dite itoy wen hanga di tagpi-tagpi di ako. So di plano kami na poget ialain ko kasi daw existing nga urban planning napunduan iti provincial capital. And under Senator Amy Pelang Idikon, so Governor, it might as well adapt, get a copy of that, and try to request the national government or the opisina niya po congressman nga ma-implement din na tuma-tuma nga project na po based on the plano ngayon submit iti third party po nga urban planning. Pasyente pa nagsalita ni Council James Brian Alisto Alcid. Karaman ngamin kadigito'y urban planning, kahit mo sa din pangidisuan kadigito'y transportation sector, iti Lawag City. Kas makita tayo, Idol Joan, rapok-rapok. Ken titilada iti parking space para palang kadigito'y pwesto, digito'y toda, pakiramanan kadigito'y jeepneys, bus, ken dumapay iti beneg ti transportasyon. Pakiramanan kadigito'y parking space, kadigito'y residential area. Nga sa dino kadigito'y daldalan iti siyudad Tilawag, ket nagbalin nga extension da kadigiti balbalay da nga nagserbi nga parking area
kaya nakasapay awampay. Digiti parking spaces met, digiti nagduto mga negosyo, ito yung syudad Tilog. So po na, nga digito iti nagbarin nga problema, iti traffic congestion at iti Lawag City, manipod iti aging gana kadigito'y agpuntaway. Idol John? Ada nga ro, dagiti mang manggigan tayo pa, Idol Bernard, nga sentimiento, dagiti jeepney drivers tayo. Ket kas lang matiwan data, mas convenient bet ngamin ni tricycle. Lalo ket kadit. Masungad nga pa nag-open ti SME tata. Ana ti plano da nga tamit, Idol Bernard, kadagiti jeepneys tayo. Digiti advance na ganan, deti plan, idi ko Idol John. Isang nga rod nga nag-modernize dan from the old jeepney type, get modernized iti deti air-conditioned, no? Deti makita tayo nga blue bus or mini bus nga kunada ng jeepney kunada met, di deti improvised jeepney tata. Kasati kayat ti tao, nanda kayat nga aglingling eten, nga ganan agbiyahe komportable da mo talaga may bayadan tayo ket our comfort stability. So masapol nga nakaplastar tayo mat lang ket no naka-tricycle ka ngamin na napariir di ba Joan sa baliti dete agdidikit kayo nga agilingket kayo naka-tricycle kang manganginan ka kasa chillax kumbaga kasa naglugan ka ti Ferris wheel yan ito ti nang naglugan ka kami ti jeep ket agdidikit kayo da amin ditan lingot kada ang angoten ken sapo kada dumapay but these are the things nga they want to consider pa iti planning iti syudad ti Lawag tapno ti pagkidi mapanunot da iti siguro sa masaron to konseho grupo digiti konseho ket maisubli deti loop napadasan dia Idol Joan loop service tapno kaya mo pa napadasan when dati loop service iti syudad ti Lawag agpulpuligos deta like for example from school belt digiti pagadalan agturong kadigiti transportation terminal like for example terminal ti Pidpig, terminal ti Sarat, terminal ti Santa Rosa, terminal ti Bacara digiti pagananan agpulpuligos isu nga loop from terminal to school to terminal kasay ket dakkel nga tulong di jay tapno maliklikan iti adatupay nga congestion ti traffic and adapay bunong met digiti tricycle no kahit magdardaras tricycle ka Idol Joan so dijay tay ko namon digiti jeepney tayo nga maatiwan da talaga kita tatangket mas kayat dati nalamiis kaysa dati agdideket kayo nga magkinita ti cellphone ti text ti sabaling at text and chat ti sabaling at talaga kata wet and dry ket analata convenient lata ni tricycle awanti anana Idol Joan ket ore kubkubo kadta kada agostyo porosis ka kay kayat magtumutlat ta gingana nga na digiti natatayag tatangket agyamyamanen ta adan tumaten extension ti likod na isublin Idol Joan digiti makita tayo nga improvements iti biyang transportasyon ag-evolve amin anak ko mga road ken may sapay kadati na dakamat iti volume ti tricycle kasano nga rod ti pletem no kwa aglukat ti Mega World no nag-tricycle ka ito Joan from Lawag Sentro to Kalayab area nang ro na iti Port Ilocanja man plete na no kwan digiti pay tigit tanda-tatan nga future development anat luganam ag-tricycle ka Bueno, jeepney ka, modern type jeepney nga agturong sa jay. Di ba? DJ makita naman Idol John. Kita ag-tricycle ka, nakabay-bayag ka ito pala nga makasangpot. Tapos ka lang nga nag-travel from Lawag to Sarat or Lawag to Piddig. Kasi jay. Ito noton Piddig. Kasi iti kaadayo namin nukwa. No arigan na Idol Joan. So nangingi naman ng tiplete no tricycle ka. So pilyan dan tumatan they pay lease payment
but you're convenient, di aglugan naman in iti jeep or kada ti modernized jeep idol Joan nga turong iti Mega World. So adun to ti pagturungan ti tattao, adun to masapol nga transportasyon, isot niya po nang ag-evolve amin and idol Joan kat masapol nga iti urban planning for 5 up to 15 years tapno saan nga diti putyo-putyo kasta ko nada nga ron nga baka putyo-putyon to aminen mangrugi ka man ti maysan ag sublat to man ti maysan no flood control tata nga tawen flood control aminen tapno maiplastar aminen ti maipanggip ti layos tapno di nga ag puted-puted din no kanal improvement kanal improvement amin tapno mamimpinsan idol Joan. Kalasa po ko mata maiplastar ngan ma study metlae nga na saya at deto itat Idol Bernard ta makita tayo nga Tilawag City talagang sobran deto ya panagador as na Idol Bernard. Yes, ayan. We're hoping for the city of Lawag. Damag manipod Lawag para ti IFM News. Idol Bernard Ver, Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News.